Ve la puta fogata. Vas a recordar esto para toda tu puta vida, güey. Saluda. Saluda algo para YouTube. Porque esto va para YouTube. ¿Qué onda? Aquí estamos viviendo la fogata. Mira. Directito desde la luna llena. A huevo, papá. Hoy es ¿qué? 15. Hoy es 10 y... Aguántame. Hoy 16, ¿verdad? Hoy estamos a 17 de noviembre del 2016. 3 días después de la luna llena. Exactamente. Exactamente, papá. La super luna llena de noviembre. Que se queme mi saliva. Coño, güey. Ah, esa verga ya aprendió. La super fogata, qué mamadas, güey. A mí me engañaron una vez contigo. Oye, vamos a una fogata ahí al Sinaí, güey. Una pinche pantalla, güey. Una pinche pantalla mamona con una puta fogata grabada, güey, que se repetía cada 3 minutos. Qué mierda, güey. Esto sí es una fogata, cabrón. Que sí estaban verguísimas, En lo que güey. sí te puedes quemar las manos, güey. ¿Ve? Me quemo, cabrón. Se quema mi teléfono, güey. Esto sí es una fogata. Aprendan sin ahí, pendejos de mierda. No me digan mamadas. Y aparte prendidas las putas luces, güey. O sea, todavía, güey. Una pinche fogata chingona. Está bien, güey. Va a ser grabada. Va a ser reproducida, güey. Pero apaguen las malditas luces. Si es una fogata, es con la noche, Fogatas güey. Profesionales, güey, les doy. A huevo. Jóvenes élites. Saludo para YouTube, Lacho Mix. Y Raco. Raco, güey. Raco, coño, es lo mismo. Raco. Son las siglas. Se viene diciembre, se vienen los cohetes. Tirando cohetes 4, cabrón. Nuevo video. Nuevo video para todos ustedes. Próximamente. A ver, cabrón. Ponte ahí, cabrón. Ponte ahí, que esto va para YouTube. ¿Tú quieres verte en YouTube? Estamos pedos y Rafael va a suicidarse, güey. Vamos a checar cómo Tú, se pendejo. suicida, güey. No, tú suicídate, güey. Ahí ya le quité todo el zumo. Tenía zumo esta mamada. Puta madre. Se va a suicidar mi primo. No hay pedo, güey. Ya muerto, ya no hay pedo. Dale, cabrón, agárrate duro. Porque es tu vida la que corre riesgo, no la mía, güey. Vean, cabrón. Tripes. Dale, 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Y vean desde qué altura, cabrón, ve. Ve nomás, putito. Aquí me siento, cabrón, ve. En mi pinche pito. Cree que ya crecimos y por eso no subimos videos. Uy. Me voy para el cielo porque después de esta vida viene la muerte, papá. Y bueno, saludamos a todos los compadres de YouTube que siguen el canal. Tenemos nuevo canal porque se me olvidó la contraseña del puto canal anterior. Pero seguimos siendo los mismos. Lacho Mix. Y esta madre que parece que se quiere apagar, pero va a prender como la verga. Ah, oui.